Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamnama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed ken kuana, keparentigem tindalan na. Pag nga oras yu gagayem, da iti manen ti pagayam yu ti radio, Pastor Vic Ariola III. Sapay kumata babayan ti pambindisyon ni Apo Dios, danunan na kayo da ito'y a programa anasalunat. Adatatan ti inem apulo ket lima nga nasyon nga pagdingdinggan dagiti Ilocano. Nagyaman kami ta mabalinyumet nga ipadigo wenno iparanod daytoy nga programa kadagiti gagayemyo kakabagyenyo nga handapay nanggagan ti programa Timek Tinamnama. Mabuyayo iti live stream ti Facebook Live, kastamet ti YouTube, kastamet iti Timek Tinamnama Facebook tayo, kan Timek Tinamnama International. Nagyaman kami, tanda kay peladita, kat sapay kumatag tultuloy ti anapyo. Yan rin tayo, makipagadal, mahenting kay panagdengeg ti programa Timek Tinamnama. Manggagan na iti nga programa iti istasyon DGHT 77.7 FM, The Voice of the Pacific, Timek ti Pasipiko. Tumanon, idanon na ti sao ni Apo Dios. Sa dinuman, nga pag-orasan ti lubong ayan yu, siyudades, estado, barangay, kuno ili, purpuro, abutin ti programa Timek Tinamnama kadagita alog lugaryo. Ket ita agkararag tayo, o Diyos mi ang managayatunay, ingkang panagadal kadagita kakapateg asasaom dawaten mi Apo nga sika, may kadagiti puspuso mi tapno may kan kami tilawag ti kinapudno. Babaen kadagiti adadal nga ipaay ti Timek Tinamnama. Ipamindisyon ti langit. Nami kumaitan tingkam panagadal. Kararag mi kiti amin nga pampamilya manipud ti kalakayan, kabaketan, aging gana ti kaubingan. Pananam mi kadi ti nakaskas daw a bindisyon mo. Iti ito'y ngaldaw. Yaman kami unay o Apo. Isarag mo kadigiti puso ken panunot miting kam panagadalitag sipod na tinawat mi ida. Napateng anagan na po may sus sa manupot mi. Amen. I come before the throne of God. My kneeling soul is filled with wondering awe as the Savior's tender mercy heals the wounds of all my sin. I praise the love that makes me whole again. I come in hope, I come in faith to feel the touch of His redeeming grace. As I offer Him my broken heart, He heals the hurt within. And I praise the love that makes me
Adalan tayo ti daytoy nga aldaw. May papan ti pudno nga panakaawat, ti panagadal, ti sao, ni Apo Dios. Amuyo aday di ti panawen nga nagidimon unang iglesia. May parit iti panagbasa iti Biblia. Nagitilaeng papadi. Nagitilaeng papadi, tinadaan idi, ti gundaway, mapalubusan, aglukid, kaya gadal, nagitisasaw ni Apo Dios. Pamati na gamin idi gagayem, na nagitilaeng nakaadal, ti mabalinda, nga makatarus, iti Biblia. Kasta ka diti baga tinasantuan nga surat. Mapilpili lang kadi, nagiti adda gundaway da, nga agadal tinasanton nga surat. Kakapsat, gundaway tay amin, anaparswa, gundaway tay amin, anak alalaki ken babay ni Apo Isus, nga agadal, ang laing kanagiti, mabigbig-big, wano nagiti, nakaadal, wano manursuro. Nalawag nga kuna nagagayem, ije Juan 7, versikulo 17, no adda agpanggap nga agaramat wano agaramid ti pagayatan na mamuan nanto ti may papanti isursuro no aggapu ti Dios wano agsasao asisya. Gondawa tayo dayta. Iti agadal tinasantuan nga surat. Adda na minsan nga aglek-lekturak iti maysa nga seminar kinunada kanyak Pastor Ariola kasano iti panakaawat nga noon unag pa tinasanton nga surat. Ket kinunak iti Ingles adda upat nga addang ket gagayem ken kakabsat kinunak. Umuna iso dayjay read the Bible. Basahem ti Biblia. May kadua study the Bible. Adalem iti Biblia. May katlo memorize the Bible. I-memoriam ti Biblia. So ada kita memory verse kung kuna tayo at mabalin tayo nga ikabesa na kita nga sasao nga napateg nga gapo iti Apo. Dadya na may katlo, memorize the Bible. Ikabesam, dayta nga teksto wano iti Biblia. Ken may kapat iso dayjay meditate on the Word of God. Pampanunutom digiti banag anagem dagiti ibagbaga tinasantuan nga surat. Digita ti upat. Read the Bible, study the Bible, memorize the Bible, meditate on the Bible. No dadayjay panagbasa, panagadal, panangikabesa, ken panang pampanunot dagiti sasaw ni Apo Dios. Dita ito, maamuan tiriro, no di ket di masapulan tayo, iti kinapudno nga gaputin na sa nga surat. Amen. When amen. Amuyo gagayem, anya ka diti kinapudno. Apay, nga gadal tayo kadagiti sasao ni Apo Dios. Anya ti kinapudno, ket manen ni San Juan, iti kapitulo 17, versikulo 7, kuna na to'y, pagsantuem ida ti kinapudno, tati saom iso ti pudno. Ada duwa, nga sasao dito'y, santo ken pudno. No agadal tayo, nagiti sasao ni Apo Dios, mapasanto tayo. Ket no agbiag tayo, ket tarigagayan tayo, ti umadang ka nagbiag, ti kinasanto. Maamuan tayo, iti kinapudno. No awatem gayem, ti Biblia akas timek ni Apo Isus, akas kunayan di Juan, kapitulo 10, versikulo 27 ken 28. Dayta nga sasao ni Apo Dios, agbalin aburayok, fountain, nga makaite ti makasalibukag apa nagbiag iti inaldaw-aldaw nga panaki
kadkadwa tayo ken panang ngadadang tayo iti biag tayo ken Kristo. Kasano kaditi panang birok tayo iti pudno nga panaganag no panang sapol iti dakkel akay papanan iti nasantuan nga surat. Kasano kaditi panang birok ti kinapudno iti natudtudo awagas. Alaga gayem no basahin tayo iti libro iti Isaias 28 versikulo 10. Ibagana dagitoy duwadinggin nyo ti kunan ti nasantuan nga surat. Tapno saan tayo magkamali ti intay panagsukimat ti sao ni Apo Dios. Kasto ti panang birok ti kinapudno. Ibaga ti nasantuan nga surat. Kunana asino ti sursuruan nanto ti panakamo. Ken asino iti panangipaawat nanto iti paibaga. Dagiti aya may pusot ti gatas ken may sina kadagiti suso kaiso alagaden may nayon ti alagaden. Alagaden amay nayon iti alagaden. Uged iti rabaw ti uged. Uged nga rotapan ti uged. Sangkabasit ditoy. Sangkabasit sa jay. Anyo ti kahit nasa uwan ditoy. Abay baga na uged, alagaden, amuyo gagayem. Kahit nasa uwan, nga nagagal tayo tinasantuan nga surat, saan tayo lang agbatay, iti may nga teksto. Tirason no apay nga dudig iti tataw nga matikaw, ken saanda, nga may bunanag, ti kinapudno nga kayatda, nga ibaga kadag iti tataw, ipapilit da nagiti pampanunot da kas na ibagak, iri na minsan na broadcast tayo. Gaputa, sandamet, iraman pa nagiti daddo mga referensya ti Biblia, nagiti daddo mga bersikulo, ken kapitulo, nga mang panagnet ti kinapudno. Kaya nasa uwan, no ipakamom ti kinapudno, ket adalam ti kinapudno, masapol nga adda, dahil jay mang suportan nga may isa nga bersikulo ditoy, may isa nga bersikulo mat sa jay, may isa nga teksto ditoy, may isa nga teksto sa jay. Ket babayan ti dayta, into nagpupuni-punan na kita kinapudno, mamuan tayo, may so dayta ti sao ni Apo Diyos. Ngayon na may salain ti teksto tayo, kasano nga may lawlawag tayo gagayem. So nalawag ko na ditoy, alagaden, amay nayon ti alagaden. May isa nga bersikulo, no teksto ditoy, ken itipon na, no isilpo na, yung sumaruno nga teksto, tapno, intay maamuan ken may buksilan dito kinapudno nga suksukimaten tayo. Alagaden amay nayon ti alagaden. Uged ti rabaw ti uged. Uged arotapan ti uged. Kaya nasa uwan, teksto, ilawlawag naman ti nalawlawag manen nga teksto. Aging gana nga rumwar ti kinapudno ni Apo Dios. Amuyo ti Biblia metlaeng gagayem ti yan ti kinapudno. Dagiti paset ti Biblia agpipinnatarus da. Ag kay-kaysada dagiti mala. Ag kakinamayet da. Maysa ken maysa. Amuyo dagiti nagsurat a mamadto ken apostol agtutunos da amin nga mangilalawag kadagiti natudtudo a doktrina. Awan tag sumani. No inaramat ida ni Apo Dios. Tamuyo diyan una nga panawen no kasano nga madantay ti sao ni Apo Dios inaramat na dagiti mamadto. Nasantuan ti panagbiag dagitoy at tao. Pinaltiingan ni Apo Dios si dati Espiritu Santo. Ket babayan dito nga palting ken panakapasanto kadagiti panagbiag da isurat da. Dagiti nga sasaw nga gapo iti Apo. Hanlang ako na tayo, nobela dayta. Sinurat lang iti nakainom ti arak nga manurat haan gagayem. Pinaltingan ni Apo Dios. Dagiti nasantuan at tao nga nayaban iti panagpropeta wano panagministro babaen ti panagbalinda ang mamadto nga napili na mangisurat ti gitoy nga sursurat ti nasantuan a surat. Isunod ti sao ni Apo Dios nga agpaidi ti tao
maramat idi dagiti mammadto. Naipalting kadakwada. Espiritu Santo dagiti ilanad da ket isurat da. Ket idi una nga panawen. Adamet ti papadi. Idi saan pay laeng nga naibartay ni Apo Isus ijay cross. Ta idin na bistrad na di kortina yi templo da giant tinagpatinggan ti naidagaan nga templo. Dagiti sakripisyo iti templo. Kitamuyo gagayem digita nga panawen maramat met idi dagiti papadi nga ipangato da dagiti karkararag dagiti tattao ti panagministro da iti naidagaan nga santuaryo. So, no kitaan tayo dito igagayem, itad ni Apo Diyos ti sasauna. Mabayad ti panangipaltiing ti Espiritu Santo kadagiti na Diyosan amamad to nga mangisurat. May pangatumot digiti kararag ti tattao kadagiti nga panawen. Mabayad ti panangaramat ti panagministro ti maysa nga padi. Ngayon tatan kakabsat. No agpakawan tayo kadagiti basbasol tayo. Idatag tayo dagiti parparikot ta kini Apo Dios. Mapan tayo nga diretsyo kini Apo Dios. Hangkan nga mapan di padi-pay. Ni Apo Isus isun tinay langitan na padi. Nga mangdengeg kadagiti karkararag tayo. Ala dagiti gagayem ko nga papadi. Amok araramiden damet ti panagministro da. Dakkel ti panagraem ko kadakwada. Ngem ti panagkararag tayo kini Apo Dios. Diretsyo tayo nga agkararag. Ti panagministro dagiti papastor ken papadi adda da na Diyosan met nga panagserbit at iglesia. Ngem ti Biblia ibagana gagayem ngano adda ti ipudno tayo nga basol tayo. Ni Apo Hesus ti pangipudnuan tayo. Ta isu ti naindaklan na Dios nga dumngeg ken mangipaay iti biag. Kadagiti panagbiag tayo oray pay iti biag agnanayon nawatan tayo ni Apo Hesus akas manubot tayo. No adalam dagiti sursurat. Matakwatam gagayem dagiti na duma-duma nga nagsurat dagiti sasaw iti na duma-duma nga suheto. Isungad na dagijay na duma-duma nga teksto, kapitulo, bersikulo kung kuna tayo nga mamagtipon dayta kinapudno. No amuam gayem ti nananay nga sursuro ti Biblia ti maysa a suheto. Urnungan dagiti amin nga insurat dagiti mamagto dagiti apostoles may papanti dayta nga suheto. Isu nga kinunak itay dagiti addam ti panagadal nalawag gagayem dagiti nakaskas daw launay ngayon pakamok kada kayo dagiti addam nga panagadal ti Biblia. Kahit kumanan nga ulitan gagayem. Basahin ti Biblia. May kadwa, adalan ti Biblia. May katlo, ikabisam iti Biblia. Ken pampanunutan kan anagam bigiti kay papanan abanag nga makapasanto ken kababaen ti panagbasam tinasantuan nga surat. Anya kaditiwagas ni Apo Hesus ti panangtuntun ti kinapudno. Adda kadi ehemplo nga ito ni Apo Diyos kada tayo. Nabasahan tayo ti libro ti Lucas. Kapitulo 24, 27, 44, 45. Kastiti ko na yun na. Idinto arinugyan na nanipod kini Moises ken dagiti iso amin amammato impalawag na kadakwadak dagiti amin nga sursurat nga mangsarsarita iti may papan ken kuana. Ituloy ko, ket kinunana kadakwada. Dagitoy, dagiti sao nga insaok kada kayo, idi adda pailaeng kada kayo. Amasapol, amatungpal, dagiti so amin, abanag, anay surat may papankanyak, manipod kini Moises, ken kadagiti mamagto, ken kadagiti salmos, idin inlawlawag na dagiti isip da, tapno maawatan da, dagiti sursurat. Di kayat ko ipalagip ditoy, apunto manipod ti daytoy nga teksto. Biblia met laeng gagayem ti kaimbaga nga mga pataros iti isursuro na.
Agalwad kayo tadada dagiti tattao. Pampamati ka dagiti ngaldaw nga kunada. O hamin nga basahin iti Old Testament. Nalpas na itan, na ikopinen. Agtaktakdar kami iti New Testament wano baro nga tulag. Iso nga insurat da ito iti mamad to. Nga isu, iti Lucas 24-27, kuna na ito'y hantay lang agbatay, iti baro nga tulag. Irugi tayo ka iti libro ni Moises. Anya dagiti libro ni Moises? Genesis, Exodus, Leviticus, ibaga na pa dito'y dagiti Salmos. Amuyo, dagiti adadaamin iti daan nga tulag. Kadagiti bambanag nga iti daan nga tulag, matungpal da, di baro nga tulag. In the New Testament, kakabsat. So, kung ano dyan, no, kahit yung nga maamuan, ti may papan kanyak, rugyan nyo, malipid ka ni Moises. Kiti mamad to, dagiti Salmos, tilawlawag da, ti isip da, nalawag gagayem, nga saan laing nga ti New Testament, ti pagbatayan tayo. Iti pananganag tayo, na panakay kasabat Ebanghelyo, napatigmet, iti Old Testament, wano ti daan nga tulag gagayem. Sapay kumata, dagito'y abanag, makatulong kada kayo. At dati may sa konvensyon, nga naimbitaran akmet, nga nagisuro, no kasano ti panagadal, iti Biblia. Kaya sinalutsod na kanyak, Pastor Ariola, isuro no kami man no kasano, iti panagadal mi kadagiti sasaw ni Apo Dios. Kasano kadi, iti panakada ti inspirasyon tap no mataginayon da nga tarigagay ming agadal ti saom. Sao ni Apo Dios. Kinunak, no saludsudon nyo no kasano ti panagadal ko ti Biblia, kaya no kasano nga inrugik, iti panagsukimat ko ti sao ni Apo Dios. Hangko nga inrugi ti nagbasa ijay Genesis. Kaya sakto mapan di Exodus o Leviticus, kaya dumapay. Numapay ti adal ti tatay, irugi ito jay. Kaya nasa uwan, halaw nga jay, baro nga tulag. Iraman tayo ti daan nga tulag. Nung kastoy. Iti naununag nga panagadal ko ti Biblia, nakita nga na bendisyonan launay, agsipud ta inrugik ti panagadal ko ti Biblia, iti libro ni San Juan. Ti libro ni San Juan adijay baro nga tulag. Ta ti libro ni San Juan ibaga na sadyay ti biyag kabibiyag ni Apo Isus. So nga basak ti entero nga libro ti San Juan. Ket babaen ti inak panagbanyaga iti panagadadal dayta na libro ni San Juan. Nakitak sadyay ti panangilanad na, panangistorya na, panakay dokumento ti kabibiyag ni Apo Jesus. Idinalpas ko na binasa ti libro ti San Juan, nariknak launay nga pagbibiyag at tibiyag ni Apo Jesus. Takadagiti naglablabas a kapitulo ken bersikulo na iti nga libro, nakitak launay nalayan ninaw ti panagbiag ni Apo Jesus. Kanyak, babay ti panagbasak iti libro iti San Juan. Kalpasan ti libro ti San Juan, mapan ka kadagiti Salmos. Psalms. Tayo libro ti Salmos, adijay digiti nasurok asangaribo akarkari ni Apo Diyos, nga sungbat kadagiti adu aparparikot tayo. Adu digay digiti kangkanta no malidlidayan kayo, nga sinurat ni David. Adda sadyay digiti dandaniw poems. Adda sadyay digiti binatog nga makaited ti regta nga agtuloy tayo nga agbaleg iti pamati nga mampay ti gayang ti kabusor sulisog panakaupapay panakaumsi ken dadumapay. Ti libro ti Salmo ibaga na sadya nagimbag launay. Tadada sadya dagiti karkari ni Apo Dios. So kalpasan nga panagadal ko iti kabibiyag ni Apo Isus ti libro iti Juan, mapanakon ka dagiti Salmos tadaya ti mang papig sa kanyak. At dadagiti nasurok nga sangaribo karkari ni Apo Dios.
na tumulong ti panakipagpagnakken ko na itinaldaw-daw. May katlo, kalpasan ti libro ti Juan, kalpasan ti libro ti Salmo, mapana kon iti libro ti Philippians. Dati libro ti Pilipos, ibagana sa jay, dagiti na Kristyanuan nga dang, iti panakipagpagnatayo kini Apo Isus tinaldaw-aldaw. Adu dagiti nakaskas daw nga damag, nga nasukimat ko, kanaduktalak iti libro ti Pilipos. Inton nabasa ko ti libro ti Juan, Salmos ken Pilipos, irugi kon ti agadal, iti Genesis. Ay nga na mapangkon kitain na kiti nakaskas daw pa'y nga bendisyon nga matukwatam kan makalim babay di panagadal mo ti sao ni Apo Diyos. Dayjay kakapsat, tinaramid ko. Kitaging gana kadagiti nga panawen pagbibiyagak. Makitkitak pala kat mariknak a inaldawal daw ti kabibiyag ni Apo Isus. No may dagiti panagliday agsipod ta tao tay paylaeng. Umay dagiti suot, ngayon tayo sa batin. Mapanak di libro ti Salmo. Nagpipintas dagiti karkari ni Apo Isus. Alaga gayem, ituloy tayo. Anya ka di tinang nangruna. Nga, panangkita tayo, iti ulidan, dagiti tatao ti Biblia ti panagad-adal na tinasantuan nga surat. Amo yu iti aday iti grupo, dagiti barbaro amamati, ijay baro nga tulag, dagiti taga Berea, taga Thessalonica, taga Corinto. Yung mamuyo, agama isa nga na isang sangayan na grupo dagiti komunidad nga inawat dalayang ni Apo Isus tinabiit. Ibaga ti Biblia, iti libro, iti Aramid 17, versikulo 11, dagitoy nataktak ng dangan dagiti adda iti Thessalonica, ta inawat da ti sao madardaras unay, dagiti taga Berea. Inaldaw nga sinuksukimat da dagiti sursurat, nupudno dagitoy abambanag. Dagiti taga Berea. Anyan nga nagimbag, nga anuruten bueno, ehemplo, nga ited na ken kaagsipod ta, natakdeng da, inawat na ti sao ni Apo Dios, sinuksukimat dati sao ni Apo Dios, tinaldawal daw, mangipagpakita gagayem, nga nasken unay, nga naanos, tinapapati, nga panagsuksukimat tayo. Anya ka di ti pablak, nga ited ni Apo tayo ng Jesus, iti libro ti Apokalipsis, iti kinapigad, iti panangnayon, ken panangkisay, ti sao ni Apo Dios. Ala, imbagak na ita iti naglabas nga Domingo, intay panagadal, ti pamuon ti kinapudno. Ngam kastoy ko na ti libro ti Apokalipsis 22:18 gagayem. Sa tayo tumapanji, versikulo 19, kastoy ti kunana. Siyak saksyak ti tunggal may sa dumngeg, kadagiti sasaw ti padto, daytoy nga pagbasaan. No addan tumangnayon kadakwada, ganyaw. No addan tumangnayon kadakwada ti Dios inayon nanto ken kuana dagiti pannaplit anay surat itoy apagbasaan. Pannaplit ket dusa kakabsaan. Isu nga no nayonan tayo, madusa tayo kunana ditoy. Nalawag kagayem. Ket no addan tayo ti mangkisay kadagiti sasaw ti pagbasaan dagitoy apadto ti Dios ikaten nanto iti panakaybagina iti kayo ti biag. Anyan nga nagsayat nga maamuan tayo dito, tapno saan laing tila aramiden tayo nga ikasabatay na ito, ngam saan tayo nga ikasabatay tayo nga paset. Pilpilian tayo nga, naging ikasabatay tayo. Kiskisayan tayo met. Apa nga kiskisayan tayo? Una ta, matugkik, naging puso tayo ta, naging ngayon ikatin tayo nga tayo kaskasaba, naging tayo mangitudtudo nga tayo, managbasol tayo, kat mapantayo kini Apo Isos. Ang tayo lumlumanin. Apeg ng ilumman ko na laglagi pom ti aldaw apa nagyan santipikarem laglagi pom ti aldaw nga Sabado tapnong ilinam yung sa balimat nga aldaw tingilin tayo gagayam ken kakabsat ding denggen na kani ayaten nga kabsat no kuna naton adamang kisay kadagiti sasaw ti pagbasaan daytoy nga padto ti Dios ikaten na ti panakabalin na iti kayo ti biag ket ijay na santuan nga syudad ken kadagiti bambanag nga naisurat ti pagbasaan. Di kahit kung ibaga dito
awan ti panangnayon wenno panangkisay iti nasken nga ipanurot ti Santa Biblia. Saan laing gagayem denggenda. Saan laing panangkisay wenno panangnayon ti sursurat iparparit na. No diket iparit na pa iti intay pa nagibagbaga nga sasaon dahito ti Biblia ngam saan met gagayem hanama nga sasawan. Ket intay panangilibak ti kinapudno nga ipapilit na babayan ti tiritir nga panangipagpataros. Ito na di Biblia. No ayaten dat, tungpalan nyo dagiti bilbilin ko, agsalungasing tayo mat. Hantay mat, nasulutan. Kan ipatid dagiti bilbilin ni Apo Dios. Di ka agtakaw tayo mat. Gagayem kan kakabsat. Gaputa iso daytoy ti sao ni Apo Dios masapul laing nga ti kinapudno ti may tag-ay nga may kasaba. Nasken nga pagsauwen tayo ti sibubukal a Biblia nga dasadyay iti naisang sangayan nga pundasyon ken pamuon. Inay bagat dayjay duwa nga tao nga nagbalay. Maysa nagbalay ti kadaratan parparaw-paw iti sursuro, may kaskasabana wenno inawat na. Adamat na jay tao nga nagbalay, iti rabaw ti bato. Nga ti pundasyon dahi nga bato ni Apo Jesus. Nga iso tinang ti sirib, talgag na, gagbiag, iti pamati, gaputaan nurutan na kan surutan na ti sursuro ti Biblia. Gagayem ken kakabsat. No dadig iti pambanag asantay maawatan. Ni Apo Diyos, ikararag tayo, tayo ipaawat na. Ngam no dadag iti bambanag, nga makita tayo, nga kas nga nakudrep iti panakaawat tayo, kat saan nga may lawlawag. Aging gana, nga sapsapulan tayo, na sino dahil tayo makailawlawag. Ti Deuteronomio 29, dahito iti kaimbagan, nga prinsipyo nga surutin tayo, takunana, dagiti nalimod na bambanag, biyan ni Hiuba a Diyos tayo. Ngem dagiti nay palting abambanag biyang tayo karigiti anak tayo itagnanayon tapno aramiden tayo tidagop dagiti sasao daytoy alinteg. Gagayem santay mo papay no dagiti santay maawatan. Hantayon nga epiluso pupay. Hantayon nga agimbento dagiti doktrina nga mailawlawag pay. No dadagiti santay maawatan dagiti nalimod abambanag biyang ni Hiuba dayta. Ngem ikarkararag tayo tamamuan tayo ti kinapudno akas nay natag nga may paay iti amin a tao. Iti naglabas nga adung taw-tawen adda idi iti maysa nga tao nga nainaganan ti agdindinamag nga popular a kriminal ijay nasyon iti Brazil. Ket gapu daytoy nga tao ket adot pinapapatay na, adot tinaktakaw na, adot dagiti bambanag nga nasaktan gapu iti panagbiag na. Nagpulo. No nagbasol ka, agpulo. Awan ti basol nga may limang. Naibalod. Ket gapu tadigitar aramid na adakes, ikaron natin pagbaludan. Gaputa na ito'y ket maysa kadagiti agdindinamag nga kriminal iti Brazil. At dati na itunda iti korte ngayinton maluktan ti kaso na nalabit na ito'y nga kriminal mapapatay gapu kadagiti basbasol nga inaramid na wano may balod kabayatan ti panagbiag na. Ijay pagbaludan ngayon na. Iti maysa nga ting nga tirabi at dati maysa nga utot uno bao kuna tayo. Ket daytoy nga utot at dati in panna dijay kwarto uno silya ti pagbaludan nga inted daydi impan daydi bao. Ket kinita daydi kriminal ni pinanidmet ti maysa nga libro. Sumaro naman nga aldaw imay manen daydi utot. Ada manen sa balay nga paset ti pinanid pahina ti libro.
Aging gana gagayem sigunti istorya, dayta nga utot, inaldaw nga pan mangipipan kadagita na pigpigis, nalapit ang dati may nga balod nga nabati na dayta nga libro. Aging gana dayto nga kriminal na discover na, nga dayta nga pinanid, tinasantuan nga surat, nga agapo ti libro ni San Juan. Aging gana, nga dayta nga utot, na kompleto na ngayon pan dagijay nga papel aging gana na kita dayto nga balod iti panaka tipunan dagita na pigpigis nga pahina iti libro iti Juan iti teksto Juan 3:16 kakastalauna iti panagayat ti Dios iti lubong ta inted na ti anak na bugbugtong ket asinuman na mamati ken kuana saan tumapukaw no diket adda biag na ngagnanayon o naging magdayta nga ututen misyonero panadayjay nga pahina iti Biblia aging gana nga daytoy nga balod anyan nga naging banga damag no mapay managbasolak ken na ni Apo Hesus gayon no mamati ken kuana madaanak ti biyag nga nanayon agbabawiak ket mapanak ken kuana pagbabawiak ti basol ko ket mapanak ken ni Apo Hesus daydi utot nga nagsardeng sigon ti kunat istorya aging gana ngayon panamanen ti maysa nga pahina gagayem maysa nga pahina iti Biblia iti libro ti San Juan aging gana nga natiptipon dagita na pigpigis nga pahina aging gana nga napabukil na daydi na pigpigis ngayon pan daydi nga utot tinaldawaldaw aging gana nga nabagtipon na iti maysa nga teksto daydi na pigpigis ket naanag dayto iti libro iti kapitulo 5 ti Juan versikulo 39 ket binasa naket kuna na toy sukimatin niyo dagiti sursurat gapu tati pamati tayo adda kadakwada ti biyagyo nga agnanayon kadagito iti mangpaneknek kanyak aging gana daytoy nga balod nakita na natin panagsukimat gayam tinasantuan nga surat no panunuto nyo adda kadakwada kuna natin biyag nga agnanayon daydi nga balod number 1 na criminal ti Brazil nabalbaliwan ti panagbiag na nabalbaliwan kaputi tayo di duwa nga teksto numapiha nga kompleto ti Biblia nga isu nga impanday di nga utot nakita na ti kinapudno nakita na ti lawag ti kinapudno naamuan na ti sao ni Apo Diyos nga naman pa isu managbasol na mamati ken ni Apo Isus ket mapan ken kuana ket nagsukimat ken iti sasaw ni Apo Dios maamuan na sadyay iti biag nga agnanayon nga isu nga mangpaneknek ken ni Apo Isus sigon ti istorya gaputi pa nagbalbaliw daytoy nga balod ken ti testimonyo no daytoy nga utot nga nagipipan digiti pinanid ti Biblia iti libro ni San Juan gaputi pa nagbalbaliw ti panagbiag na ket nakita dagiti mangimaton ti pagbaludan iti Brazil nga napasanto daytoy nga tao kriminal nagbalin anasanto at tao naparuar iti pagbaludan na sentensya nga rumwar ket kadagitoy nga aldaw gagayem daytoy nga kriminal nagbalin nga mga kasaba iti ebanghelyo madadayaw ti Apo anyan nga nagimbag nga panangbalbaliw ni Apo Diyos kadigijay nga agadal ken agsukimat kadigiti sasaw ni Apo Dios o Dios mi amanagayat unay agragsak kamila unay o Apo nga nasurutin mi laing digiti adda nga panagadal tinasanton nga surat akas panakaidalan ti Espiritu Santo maamuan mi iti kinapudno ket madan kami ti biag nga agnanayon kasi no man mamati ken kasanto nga mapukaw o di kita nabiyag na agnanayon agsipot na dinawat mi ida tinagan na po may sus. Amen.